mis amigos divertidos, ¿qué tal estáis? Yo soy Marian y hoy os traigo un nuevo vídeo, la segunda parte de Haciendo Slime. ¡Qué guay, amigos! Y hoy os traigo unos slime súper bonitos. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, vamos a hacer uno, pero mira, me he comprado este glitter tan famoso para hacer slime que es pegamento con purpurina, mirad. No sé si lo capta bien, pero bueno, nos va a quedar precioso. Ingredientes: pegamento, un poco de bicarbonato de sódico o de sodio, que se compra bastante baratito, y líquido para lentes. Ah, y casi se me olvida, un poco de glitter naranja o purpurina. Un bol, y a que no sabéis que vais a flipar, una cuchara. Vale, lo primero vamos a verter esto en el bol, a ver qué tal nos va a quedar nuestro slime. Un momento que lo abra, vale, ahí. Y como veis ya os lo iré mostrando por la marcha. Vamos a echar, que baje, baja, ahí. Vale, ahora cuando termine de echarlos lo muestro, ¿vale? Porque si no... ¡Tira! ¡Ay! Y bueno, en lo que voy tirando el pegamento, desde aquí os mando muchos besos a dos personas que son muy amigas mías del colegio que me han pedido que las salude. Un besito a Josito y otro beso a mi amigo Víctor. Los dos son muy amigos míos y pues son bastante majos, la verdad. Pues desde aquí os mando un saludo, chicos, si estáis viendo este vídeo, ¿vale? Ya sabéis, darle like, ¿eh? Bueno, vamos a echar el slime. ¡Ay, madre mía! ¡Ay, madre mía! Oye, esto cuesta muchísimo. ¡Ay, madre mía! Vale, amigos, como 1000 años más tarde he conseguido sacarlo. Y mirad qué bonito. Qué bonito es el slime con purpurina. Y bueno, ahora le vamos a echar glitter naranja. No sé cómo lo decís vosotros, yo lo digo glitter, es más como poquito. Vale, y vamos a cogerlo y vamos a echarle. No sé si me he pasado, decirme vosotros. Yo creo que no. Vale, ahora lo voy removiendo y ahora os lo voy enseñando. Esperar. En cuanto lo remuevo y mirar cómo queda, amigos. ¡Qué precioso está quedando! Mirad, ahora le enseño un momento que se junte la purpurina. A ver, mirad qué bonito que está quedando. Decidme en los comentarios si os está gustando. ¡Wow, amigos! Está quedando un color precioso. Mirad, os lo voy a enseñar. ¿Veis? Hay una cosa. He estado buscando más recetas de slime, ¿vale? Y claro, como sabéis lo que hice yo mal en el primer vídeo, he visto que para que se active del todo tienes que echarle bicarbonato. Y por eso a mí no se me activó del todo. Por eso no me salió. Ah, y os recuerdo que si no habéis visto mi vídeo haciendo slime, primer intento, y en cuanto acabe este vídeo, corriendo a verlo. Darle like y suscribiros. Vale, mirar. ¡Qué bonito! A ver, ¿qué tal? Precioso. A ver, yo creo que esto se remueve un poco más. Se me está pegando por todas partes, menos por donde se tendría que pegar. O sea, se me pega por todo el bol, pero donde se tiene que pegar, que es abajo, no se pega. Vale, ya. Y así ha quedado. Y vale, ahora supuestamente, vale, se le echan unas pocas pizcas de bicarbonato de sodio. A ver, así. Vale, mirar, el bicarbonato es lo blanco. Y voy a mezclarlo a ver qué tal. Y como veo ya se está como despegando, solo que todavía falta el líquido de lentillas, que el líquido de lentillas es lo que le acaba de activar, porque como veis sigue pegado ahí. Pero bueno, en este vídeo se me está haciendo muy corto. Pero bueno, mirad. Hoy hemos hecho uno pequeñito, pero bueno, ya haremos otro grande. Porque si llegamos a ver qué piense.
A ver, reto de likes. Si llegamos a 15 likes en este vídeo, haré la tercera parte de haciendo recetas de slime. Y como veis ha quedado así, ¿vale? Vamos a echarle ahora el líquido para lentes o solución única para lentillas, que mirar es así, por si acaso. ¿Vale? Vamos a echarle un poco, yo creo que ahí. Y ahora supuestamente se tiene que despegar del bol. ¡Ay, madre mía! Que esto está funcionando. ¡Ay, amiguitos, mirad! Que esto se despega y ya se está convirtiendo en el primer slime que sale. ¡Qué bien, amigos! En el canal ya está saliendo, mirad. ¡Qué bonito que está! ¡Ay, qué bonito! Es naranja encima, es un color precioso. Y claro, como tiene esto, pues lo tiene como verde, ¿no? Está súper mono. Mirad, amigos. Como veis ya está ahí hecho con el slime, solo que ahora hay que removerlo y amasarlo un poquito para que quede la consistencia perfecta de slime. Y amigos, si es la primera vez que vais a hacer slime, hacerlo, o sea que no os dé miedo cogerlo, porque sí, al principio está muy pegajoso y eso, pero que se te va pegando, luego ya lo vas quitando. Y que es fácil, ¿sabéis? Tampoco es en plan, ay madre mía, que me voy a pegar todas las manos. Pues sí, si os gusta el slime os tenéis que embarrar, amigos. Porque, madre mía, yo porque lo estoy haciendo con una cuchara, pero mirad cómo tengo las manos y ni siquiera lo he tocado. Así que imaginaos. Vale, y como veis, funciona esta receta. Vale, yo creo que se remueve un poco más y ya lo cogemos. Voy a tocar a ver. Ay, qué bueno. Ay, yo ya lo quiero coger. Ay, pero es que esto está muy pegajoso. Ay, es la primera vez que toco el slime de pegamento. Bueno, no, o sea, he hecho más veces, pero no. Es que hay recetas muy curiosas, ¿sabéis? Que podéis buscar también, que son recetas bastante raras, por eso. Y, ay, yo nunca había tocado esto. Ay, qué rico. Ay, qué rico que está esto. Mirad, amigos, qué bonito que ha quedado. Y mirad todo lo que se estira. Ahora ya sabéis, está pegajoso, pero en cuanto más juguemos, más tomará la consistencia perfecta de una slime. Voy a sacar lo que queda ahí pegado de abajo, ¿vale? A ver, lo sacamos por aquí. Así. Y como veis, mirad cómo ha quedado. Ha quedado un naranja, que a ver si se enfoca la purpurina. No parece, pero tiene un poquito de purpurina, ¿vale? Y es precioso, amigos. Buah, me ha encantado. Porque lo que no entiendo es... A ver, esto, ¿vale? Es en un amarillo flúor. Y con un poco de purpurina pasa a ser naranja. ¿Qué tendrá? ¿Colorante? Bueno. Pues mirad qué guay quedó, amigos. Quedó un naranja precioso, súper amasable. Ya como veis no se pega a las manos, se quita de una sin pegarse. Y bueno, en esta receta sí utilizamos pegamento, pero está mejor, porque es como más... O sea, por ejemplo, con el de harina, que también es slime, porque queda slime en cuanto la amasas un poco. Slime queda, solo que no es la misma textura tocar uno de pegamento que de harina. Pero hay bastante diferencia. Pero bueno, que como podéis comprobar, que las dos recetas nos han salido, menos la de slime, la prima, que si no le llego a echar harina se desperdicia, ¿vale, amigos? Y bueno, por si no os acordáis, pegamento, bol, cuchara, ¿vale? Líquido para lentes o solución única para lentillas y bicarbonato, ¿vale? Y ya luego la purpurina o colorante es opcional. Los pasos los voy a explicar. Primero vertéis el pegamento en el bol, lo removéis hasta que salgan unas burbujitas, lo removéis más, ya luego le echas, si quieres echar colorante o purpurina, se le puede echar. Luego lo remueves hasta que quede todo junto y le echas bicarbonato, ¿vale? En una poca pizca le echas, pero poco.
lo remueves hasta que veas que como que se despega pero no se llega a activar. Y un poquito de líquido para lentes, lo remueves y va saliendo como habéis visto en el vídeo, ¿vale? Bueno, hasta aquí el vídeo de hoy y me despido, ¿vale? Si os ha gustado, darle like, suscribiros y os mando un beso, Víctor y Josito. Bueno, pues hasta otro vídeo.